David Van Ceu Lian a si. I David Saya David Lian ti kha kan rak theimi a tawinak a si. A min taktak cu David Van Ceu Lian a si i an numi hi Masi Sang Tin Par a si. I ka chim cia bantukin ani hi ZBC timi Zophe Baptist Church ah cantling rianṭuantu Pathian rianṭuantu a si pinah CBC USA mino lei president zong a ṭuan liomi a si. Cun atu nai kha ka theih palh maw Grace The Grace Ministry. The Grace Ministry zong ah hotu a si ṭhiamṭhiam. Amen lo Pathian a hmaan a mui sam zo hrim ai hotu do cu si peng. A zei lei po ah hin bochan awk tlak taktak si. Kan i lawm tuk. Atu bantuk tein kan Khrihfabu zong hiti tein mino hna zawn ruahnak CE ngakchia hna zawn ruahnak nganpi he nan nupa te hrimhrim in siherhnak tampi he nan rak kan tlawn caah kan i lawm tuk. Ni thai ni tuzan lei caan lawng si loin zarkhat chung a camnak chung zongah Pathian nih lam a hruai i thluachuah pek i a hmurka thinlung thlaici ṭha kan Khrihfabu caah zungzal caah thlaici ṭha a kan chiahpiak lai ti zong hi hnabeiseinak zumhnak nganpi kan nei ko. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Kan nih zong thla kan rak cam ve. Kan nu hi kan umnak zarh hnih lawng atu tu zarh thumnak a si. Khua fak ve kan rak ruat ve sihmanhsehlaw Bawipa nih a rian ṭuan dingah a kan kawh ko, a kan awhnak si ko tiah kan zumh caah kan rat ve nak a si. Kan hnu tu zarh Bawipa nih CE camp kan tuahnak khuaruahhar rian a ṭuan. A tampi kei zong nun ka cawng. Siama ti siseh, volunteer ti siseh, kai pastor te nan cung ah siseh, Khrihfabu chung ka van luh tikah lungthin a dai, hna a ngam. Bawipa nih a dawt taktakmi Khrihfabu nan sinak le Bawipa nih a hman cuahmahmi le hmailei ah Bawipa nih zeitluk in dah a hman lai dingmi nan sinak hi ka van hmuh ve tikah khin upatnak kan pek hna i hmaizahnak kan pek hna i nan cung kaa lawm tuk timi te kha van chim ṭhan ta ka duh ko. Hi te hi Bawipa nih a ka pekmi si rua tiah ka hun ruahmi si i kan dihlak hrawmṭi ding kaan sawm hna. Galati dal nganak cang 20 le cang hnih cang 20 le cang thumnak zawn te si lai. Ka zawn hin kan van hmuhmi cu thlarau theipar kong kha a si. Sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlak sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. A cathiang kan mi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hika zawn te hin pakhat te lawng vun la ka duhmi cu lungsaunak te hi a si. Tutan ka rat tikah a tampi nu le pa nih zeitluk in dah nan fale nih Pathian bia thei hna selaw Pathian nih a ka khamhtu le ka Bawipa ti cohlang hna selaw an nunnak hi Khrih zultu sinak a thleng hna seh nan duhnak kha fakpi ka hmuh khawh. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhan ning le Pathian tinh ning khi kan ruah ṭhai ngai a hau. Pathian nih a caan za seh ti hlan ahcun thil a tlamtling kho lo. Pathian nih hin kan caah tinhpiakmi a ngei zungzal. Pathian nih hi kan caah khuakhan piakmi a ngei zungzal i cu a ka khannak le cu kan caah a kan tinhpiakmi cu lungsau tein kan hngah khi a biapi tukmi a si. Cu Bawipa khuakhannak le Bawipa tinhpiakmi cu lungsau tein kan hngah tikah cu lungsaunak chungah cun toidornak um. Cu lungsaunak chungah cun nawlngeihnak um. Cu lungsaunak chungah cun thluachuah rel cuahmah a si. Mirang holh kan chim ahcun progress kan ti lai. Bawipa nih a kan tinhpiakmi kan hngahmi kan progress lio ah process kan kal cuahmah lio ah khin Bawipa nih kan nunnak hin khuaruahhar rian a ṭuan tawn. Atu chan hi zei chan ah dah tahchunh awk a ṭhat bik hna ti khin mifim pawl nih an van chim tawn i an tahchunhmi cu microwave chan si an ti. Atu kan chan hi ready make microwave chan si an ti. Meki khosue khi minute 2 ah hmin colh ding in kan chuan. Pakhat hmunhma kan kal duh tikah motor in rinrang rinrang in kan mongh. Thil khi online thil kan hmuhmi khi cawk zokzok kan duh. Kan cawk tikah zan hi zarh thum kan hak kho lo. Thaizing hrimhrim ah phan cawk ti kan duh. Kan lung a rang. Hika zawn zong ah hin ka van hmuh ka van hmuh ngaimi cu nan motor mong a rang ngai hna. Kan nih lei ahcun palek hin tam ngai cu. Kei hi speeding ticket voi kua ka mi cang. Palek nih voi kua an ka tlaih cang. Cucu zei ruang hmanh a si loin kan nu bu pawl motor ka mawh piak hna ruang a si. An capo saih ṭha tuk i ka tlangval deuh lio si ka ka fanu kan pek la hi ṭha te mong ṭha te mong ka mong nak ah voi kua reng lo speeding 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 ticket ka hmuh. Atu chan cu ka van chim bantukin shopping kan hmumi khi thil kan hmumi cawk zokzok kan duh chan a si. Kan ca thil hngah khi kan ca a har ngaingai. Thil hngah khi kan har tuk. Mino le bang cu zokzok te thil siseh ti kan duh. Nupi le va kan ngeih hlan ah nu le pa sualnak zong khi tuah zokzok ti kan duh. Fa ngeih colh kan duh. Thil siang kan kai te ka siang di zok di zok si ti kan duh. Cang zok seh, cang zok seh, si zok usih, ti zok usih tiah lungsau thinfualnak kan ngei lo. Cika Bawipa nih a ka vun ka cawnpiakmi cu keimah ka nunnak hmang in keimah zong cu ka rak si ve. Ka lung hi a rang ngaingai. Bawipa nih ka nunnak hmang a ka cawnpiakmi cu kan nu hi a si. Kan nu ka tonnak ca ding hin kum ruk bak thla ka cam. Ka hawile hin US ah khin thlacamnak tlang khi rak um i atu khi siama mengku te pawl thlacamnak tlang kha ka va kai tawn ve. Ul hna khin ka va kal le ka samṭimi vialte ka nupi le van ngei te ka nupi lawng ka tang. Si zok seh si zok seh ti ka duh sihmanhsehlaw kum ruk hnu lawng ah a si. Bawipa nih ka nunnak hrimhrim hmang in a ka cawnpiak tuk. Cu i ka van hmuhmi cu Bawipa nih ka caah ka tinhpiakmi thla ka van cam na kum ruk chung thla ka van cam na tikah Pathian bia lei hna ka rak ṭhang. Thla ka cam na deuh tikah ka thin rak tawimi ka ka lung rak sau deuh. Thla ka cam na deuh tikah ka biachim hawlrel hna kha Bawipa nih a van sersiam deuh. Bawipa nih kum ruk chung keimah nih si zok atu cang zok seh ti ka duhmi kha kum ruk chung kha keimah sersiamnak ah rak hman. Bawipa min thangṭhat ko seh. Atu nu le pa hna zong tuchun caan ah thazaang pek kan duh ko hna. A luan ciami kum 20 le kum hnih ah 2022 ah Bawipa nih zeitluk na khuaruah in thlua an chuah. Bawipa nih an umpi atu ni tiang na phan. Bawipa nih na ca tinhpiakmi an ngei. Na fale ca zongah tinhpiakmi a ngei. Hi Khrihfabu ca zong tinhpiakmi a ngei. A caan za tik a tling te ko lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa tinhpiakmi le Bawipa nih kan ca i a ṭha ti a ruahmi tu kha lungsau tein kan hngah ding si ko. Cu lungsau kan hngahnak ahcun tukforhnak tampi um ko lai. Hneksaknak tampi a ra te lai. Ka zawn chungah hin Bible chungah kan vun hmuhmi minung hna he kan vun tahchunh hman lai. Bawipa nih Noah cu a kawh i Noah cu lawng na sak lai tiah Bawipa nih a kawh. Noah nih hin kum 500 kum 50 plus reng lo lawng a sa. Van ruat hmanh Abraham nih hin Bawipa nih Abraham cu tefa tampi kam pek lai te. Sihmanhsehlaw Isaac a hmuh lai nak ding ah hin Abraham nih kum 20 le kum 5 a hngah cu. Jacob nih Rachel a conak dingah kum 14 chung a pu rian a ṭuan. Joseph nunnak van zoh rih hmanh hna usih. Joseph nih Pharaoh hmai i bawi a sinak ding a si lainak ah kum 14 chung hneksaknak a in. A u le nih an zuar. Thong a tla. Potiphar nupi nih a tukforh rih. Thonginn chungin kum 14 hnu lawngah cu dirhmun cu a phan. Moses nunnak van zoh rih hmanh hna usih. Moses cu thetse ram ah kum 40 chung a um. David nunnak van zoh rih hmanh hna usih. Bawipa nih David cu chiti Samuel hmang in chiti thuh cangmi si a hngak chiti. Sihmanhsehlaw siangpahrang a hun si cu kum 15 a rau. Cu ahcun Saul nih thah awkah a do rih hoi. A ral an khat. Siangpahrang sinak party kan ti lai cu group hmanh ah kawh a si lo. Ralkap hmanh ah kawh a si rih lo. Kum 15 chung ralzam a si. Jesuh Khrih kan Bawipa Jesuh Khrih hrim zong kan van zoh hna man usalaw kum 12 a si lio ah khan zeitluk in dah aa ready cang a rian ṭuan ding ah. Sihmanhsehlaw kum 30 a tlin hnu lawngah Pathian rian a ṭuan. Bawipa nih hin nu le pa hawi le kom hna, u le nau hna tinhpiakmi a kan ngei cio. A caan a zat tikah le amah nih kan ca a tinh ning te a tlin tikah hin a tling te ko lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jeremiah 29 nak hleikhatnak ah Bawipa nih a rihmi cu nan ca ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh, cucu vanchiatnak sin thluachuahnak si te. Cu lio Jeremiah dal 20 le dal kuanak na rel si ahcun Bible lo nih Israel rampi kha an rak tuk i Jerusalem temple zong mei in khangh dih a si. A rawk dih an rampi kha. Tlangval ṭhaṭha hna le nungak ṭhaṭha hna kha sal ah an tlaih hna. Babylon ah an kalpi hna. Zeitluk na ngaihchiat si hna mu. Cu lio cu Bawipa nih Jeremiah sin a chimmi cu Jeremiah nan ca ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh te. Nan caah ka timi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh te. Cu chung a van peh rihmi cu cu Babylon ram ah cun khua ṭha te va sau law te. Inn ṭha lo ṭha va ngei u, lo ṭha te va tuah u, tefa tampi va ngei u law a caan zat tikah nan nan umnak ah kan kirpi ṭhan te hna lai te. Kum 70 lo hnu ah Bawipa nih a kirpi ṭhan hna. Bawipa nih kan caah a tinhmi hi tinhpiakmi a kan ngei zungzal i Bawipa aw ngaih bu tein le Bawipa duhnak ruat bu tein le Bawipa Bawipa nih a kan tinhpiakmi zei dah si ti ruah bu te nun kar kan hlan tikah hin Bawipa nih kan nun hi a thlumter. Bawipa nih kan nunnak ah hin daihnak a tlunter i Bawipa nih kan nunnak ah hin khuaruahhar rian a ṭuan. Saul siangpahrang pa van zoh hna hmanh seh. Samuel pakhatnak dal 13nak ah kan van hmuhmi cu Saul siangpahrang pa cu Philistine ral doh dingah tim tim timhlamnak a ngei kikal kikal hmunhma ah. Cu ralkap na hmunhma an la. Ni sarih chung Samuel nih na ka hngak lai te. Sihmanhsehlaw Samuel a hngak kho ti lo. Samuel a hngak kho ti lo a ruang cu Filistin ralkap nih an rak neih an rak neih thluahmah hna. Cun amah hrimhrim zong a ralkap pawl kha an i ṭheo thluahmah, an i zuk thluahmah tikah a thin a phang i raithawinak amah te a tuah. Cu tikah Samuel Samuel nih a van phak tikah a van hmuh tikah zeidah na tuah a ti. A bawipa ah nan ra ti lo i pei ka ralkap hna zong an zaam cang, an i ṭhio thluahmah cang, cucaah hi ka tuahmi a si a ti. Cucaah Samuel nih a timi cu na pennak hi na kut cung Bawipa nih a lak cang. Bawipa duhnak a kawlmi pa a kawl cuahmah cang. Na pennak in cun chuh na si cang a ti. Bawipa nih Saul nih tlawmpal te van hngak kho selaw Samuel an i tong ko lai cu. A hngak kho ti lo. Cutikah hika zawn nu le pa u le nau hna Bawipa nih hin kan caah tinhpiakmi a kan ngei zungzal. Atu zong ah hin ka van chim hmasa bantukin nu le pa tampi hna kan fale Pathian bia thei hna seh, Khrih hi atu zokzok hi cang hna seh ti khi kan duh. Na fate khin Pathian a khamhnak a hmuh rih lomi zong kha Bawipa nih nangmah na nunnak sersiam duh ca si kho men cu. Bawipa nih nangmah hi Pathian bia rel deuh selaw nangmah nuva hi i daw deuh ulaw innchungkhar ah hin revival tlunter hmasa ulaw cu hnu ah na fa ka thlen lai ti kho men cu. Bawipa nih zeidah a kan duhpiak timi ruat bu tein kar kan hlan ding a si. Si zokzok seh, tuah zokzok usih tiah kan ti awk a si lo. Hi i ka Khrihfabu ka Khrihfabu Bawipa nih an chuah tuk na siama iang nih hin Khrihfabu tuanbia sin ka tlawmpal ah vun ka chim i nan Khrihfabu aa rak thok 2001 i atu tiang ka nan hlan nih kan vun ruat hmanh u law Bawipa nih a caan za tik tiah hi hmunhma piam pek ko hna. Cu karlak ah cun Bawipa nak tampi rak um kho men. Sihmanhsehlaw a caan za tik ti cun a tlamtling ko. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih hin nu le pa u le nau hna 2023 zong ah hin tinhpiakmi tampi an ngei hna. Nangmah nih innchungkhar ah tinhpiakmi an ngei. Nangmah pumpak zong tinhpiakmi an ngei. Na nun chungah hin tinhpiakmi tampi an ngei. Thluachuah tampi pek an duh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zeidah a ka duh piak ti aw ngei loin le Bawipa duhnak loin kar kan hlan tikah hin kan nunnak in buaibainak a chuak tawn. Kan ruah ning lo pi khin thil a cang tawn. Bawipa nih hin a kan dawt tuk. Fanu fapa ruat hmanh law Malaysia kan um lio kha van ruat ṭhan hmanh law Malaysia tampi rami kan si ko lai dah ti zumhnak ka ngei. Malaysia kan um lio ahcun zeitik ah dah ram thumnak kan phan lai ti khi kan hngal lo. Bawipa sin thla kan cam i kan kan ruahchanmi cu ram thumnak va phak khi a si. Bawipa nih cheukhat cu caan sau deuh zong kan umter ko. Cheukhat cu a fawi te zong kan va phan ko. Kan i ruahnak cun ram thumnak kan va phan lai i kan i lawm lai i nuam te kan va um lai Pathian kan thangṭhat ti zong kan va ruat kho men. Cu kan hngah pah lio ah khin Bawipa nih kan nunnak kha sersiam a duh cu. Progress process a kal cumah lio te ah khin Bawipa nih kan nun khi sersiam a duh. Bawipa nih thluachuah pek a kan duh tikah hin vuk ti a kan pe zol a kan pe colh lo. Kan nunnak hi sersiam hmasa ta a duh. Hebrew dalruknak cang le hnihnak kan hmuhmi cu mi thathu si loin zumhnak le lungsaunak in biakam a comi hna nih biakam biakam a comi hna nun tu kha cawng hna u sih. Dahlenga na kan van rel si ahcun Abraham nih lungsau tein a hngah hnuah biakamnak kha a hmuh. Abraham nih biakamnak kha lungsau te a hngah hnuah thluachuahnak a hmuh. Atu chun caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu ka nu le ka pa hna, ka u le ka nau hna, Bawipa nih hin nan innchungkhar i a sunparnak ca hman a duh ko. Nangmah pumpak hrimhrim zong Bawipa nih hman an duh. Tinhpiakmi an ngei. Cu tinhpiakmi na phaknak ca ding hin nan innchungkhar ah harnak zong nan tong ko lai. Hneksaknak zong nan tong ko lai. Lungsau thinfual tein Bawipa nih zeidah a ka duhpiak timi hngak bu tein kaan hlang ding kaan sawm hna. 2023 zong 2022 nakin harnak tam deuh nan hmu kho men. Fahnak tam deuh nan ing kho men. Ningzahnak tam deuh, mualphonak tam deuh nan ing kho men ko. Cheukhat nih lunglawmhnak le miaknak tampi kan va hmu kho men ko. Sihmanhsehlaw cu chungin Bawipa nih zeitindah kan nunnak sersiam a duh i kan innchungkhar i zeitindah sersiam a duh i kan nih hin Bawipa sunparnak ca kan nung maw tiah kan hal ding tu ka si. Bawipa nih hin a caan a zat tikah cun khuaruahhar in rian a ṭuan ko lai. Kei kei ka nu le ka pa he lothlomi an si. Khuate Hlamphei khua mi ka si i ka pa he Hlamphei ah lothlomi si. Tangchiu hmanh kai lo ka pa he. Hlamphei khua in Hlamphei khua in hin Hakha hmanh khi ka um lai ti ruat bal lo ka pa nih. A khuaruahnak ka rak um kho bal lo. Hakha ah a um. Hakha ah um a um i Malay ah ka phan le zong a ruat bal lo. Malay ah a va phan. Malay ah Malay hnu in US ah a phan. Ka pa nih a nunnak khi a ka chimh tikah khin keimah lila ka khuaruah har. Ka pa nih kan nih unau pali kan si i pa pahnih nu pahnih kan si. Ka pa nih US kan phak ka te a kan chim tawnmi cu ka fale hna kei cu khuate a ummi ka si i US ka kan phak cu Bawipa nih hi ka fale kan innchungkhar i a thawngṭha chimtu ding ah a kan fial ca si ko tiah ka pa nih a rak ka chimh tawn. Ka pa nih takhen Bawipa nih a khuakhan piah Bawipa nih thlua a chuahmi Bawipa nih a khuakhannak kha aa fian tuk ve tikah a fale kan thi a kan rawn zungzal a kan chimh zungzal tikah kan dihlak Bible sia kan kai dih. Cucu zei ruang hmanh selaw ka Bawipa thawng si ko. Bawipa nih ka nu le ka pa a hmurka kan hman hna. Bible siang US kan rak kai ka te ah hin kanmah hi a rak kai hmasa bik pawl kan si. Zeitin dah Bible siang kan kai le ti zong kan hngal lo. Bible siang pi kan va kai le kan va hal hna zeitin dah kan kai le ti ah khin bawmtu zong kan rak ngei ve lo. Ka pa nih khin motor Bible siang ka khan um khi a kan ti le motor a kan mongh piak le ka khin kan va kingh hna. Bible siang kan kai duh ti khin kan va ti hna cu. Bawipa nih ka pa a thlacamnak le ka pa nih Bawipa nih a lam a hruainak aa fian tuk tikah Bawipa nih zeitin a tlamtlinter a fale Pathian rian kan ṭuan ko. Bawipa mei cu thangṭhat si ko seh. Kanmah thil ti khawhnak zeihmanh um lo. Atu chun caan zong ah hin ka nu le ka pa hna, u le nau hna, Bawipa nih hin hika zawn nan phak hi tinhpiakmi an ngei ko hna. Australia hi phan sawsawh nan phan lo. Ka nau le vialte zong hi phan sawsawh an phan lo. Bawipa nih tinhpiakmi cu a ngeih hrimhrim na. Number one cu a sunparnak caah a si. Cu a sunparnak cu an si an kainak ah maw, zei bantuk rian an ṭuannak in maw Bawipa nih hman a duh hrimhrim hna. Atu hrimhrim in ka fale te nih thei hna seh, atu hrim kan chungkhar hi dam seh, atu hrim kan pa hi zu a phiat seh, khai nih kan nu kan ti ko lai. Bawipa nih hin a caan za tek ah hin a tlin tlamtlinter ko lai. Kanmah tu hi lungsau tein nawlngai tein toidor tein Bawipa kawh auhnak le Bawipa fialnak le Bawipa duhnak tu hi ruat bu tein kar hlan dingah atu chun caan ah kan sawm hna. Kan chim khawhmi, kan phuan khawhmi Bawipa nih a sunparnak ah co ko seh. Tampi ka lawm.